Duna mi un sunchi. Duna mi un sunchi. Un sunchi dushi. Duna mi un sunchi. E manifestashon kultural pa selebrá e Dia di Betico tabata un yená ku músika, poesia i gastronomia krioyo. Aki ta kaminda ku e pueblo a uni huntu pa selebrá e gran dia di estadista Betico Croes den union i positivismo. A kuminsá e anochi ofisial ku e himno di Aruba kantá pa Tabitha Smith Heemstad, akompañá pa All Stars Band. Betico mes tabata un musico, tabata un hende cu tabata sa cu musica ta locual ta uni un pais y p'esey awe manifestacion aki tambe ta na honor di e union ey cu el a inculca den nos, e amor cu e tabata tin pa Aruba, pasobra el a stima Aruba enormemente hopi y awe sigur nos kier brinda e amor ey pa su recuerdo. E tabata un persona cu asina un vision. E amor pa Aruba ta asina grandi y esey ta locual nos ta purba inculca den tur nos muchanan tambe, pa nan stima Aruba, pa nan duna miho di nan mes pa Aruba por bay padilanti. Nos cada un tin un pida betico, un poco di betico den nos y nos cada un tin e posibilidad y e potencial pa logra cosnan grandi pa Aruba. Nos ta bisa hopi biaha Aruba ta bendiciona, anto eynan so caba bo ta weta e con especial Aruba ta. E bendicion, e suerte cu nos tin, e trabao duro, e amor, cualkier cos cu ta. Nos ta bendishoná i huntu nos por logra kosnan hopi grandi. E akto kultural a sigui ku un baile di sinta i un deklamashon di poesia. Misa, Awe bo tin yu ku nunka a tende, ku tampoko no sa di bo lucha. Ma ami, un bon yu di tera, hamas por para un banda den silensio i wak abo i historia di mi tera pasa pa olvido. Riba un dia manera awe, nos ta bisa nos nos Libertador, Danki pa stima Aruba asina hopi. Bo stimashon ta inspirá nos stima nos nos pais tambe meskos, purba stim'é meskos ku ku el a stim'é. I ohalá esei nos keda inkulká den nos yunan pa nan tambe stima Aruba manera el a stim'é i i pa nos por kuid'é. Bo ta sinti tambe kon turistanan ora nan ta na Aruba nan ta Nan ta eksperensiá e selebrashon di nos kuminda outéntiko, nos kultura. Tur ta ta yena nan ku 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 manera un tipo di orguyo tambe kon un pais asina chikito por a logra asina hopi kos den un trayektoria relativamente kòrtiku. A sigui ku un konsierto di Dia di Batico kaminda vários kantante a uní i man den man a ekspresá e sentimentonan di union i positivismo. Como gobierno nos a decreta tambe un aña di union y positivismo y habriendo e aña den luna di januari caba cu Dia di Betico caminda cu nos por mustra nos union como comunidad y celebra cu hopi positivismo. Kiko tur nos ke logra e aña akinanan? No ta solamente e parti ekonómiko, e rubiano ta gusta tambe e parti emoshonal, e parti di ku bo ta sinti bo orguyoso. I mi ta kere un dia manera awe ta demostrá esei ku e rubiano ta orguyoso, nos ta orguyoso di nos idioma, di nos bandera. Nos ta un pueblo ku no ta, no, no, we're not for sale. Anto esei ta bunita i bo ta wak e awe tambe. I a kulminá ku ekspreshonnan históriko di Betico Croes presentá pa Robo Jandor i su solo banda show. Aldrich Werleman, Telenoticia.